Attends, il a pas pris là? Tirez sur la porte, tire sur la porte. Non, c'est pas nous, t'inquiète. Ton oreillette, ton oreillette. On peut passer là à gauche? Il faut prendre à droite. Out! Out! Non, on peut pas, ça marche pas. Tout au fond là. C'est bon. Couvre le fond, couvre le fond, couvre le fond. Couvre le fond. Le fond à l'AEG. Couvre le fond à l'AEG. Tire à l'AEG ou genre? Non, parle pas. Chut. Non, parle pas. Ah, vas-y. Eh, t'es out là, le genou. T'es out, on est d'accord? Out.
À droite. Attention, encore. Le fond. Out. Médic, allez, vas-y, au boulot. C'est toi. Là. Ah merde. Bon. Enchaîne. Il va rentrer. Moi j'allume. Faites gaffe derrière. Il faut des gars en couverture à l'arrière. Et ils sont des deux côtés, je prends la gauche. Ils sont des deux côtés. On a fini, une merde comme ça. Go! Les gars, il vous faut 80 billes ou quoi? Ça, tu veux le faire? Allez! Oh non mais. Out. C'est ligne. Aligne-le au fond. Allez, tiens, un deuxième. Ivoque, tir de couverture. Tu vas où? Non, on passe pas, on est en soutien justement. Ah, mais ici, on peut avoir. T'as un médic? Il y a un gars de chez nous, première porte de droite, mais par contre la deuxième et la troisième ça arrête pas de passer. Il y a un médic chez vous? Ouais, là. C'est médic aussi? Je l'ai eu, hein, je rêve pas. Hein. Attention, fumigène. Ça passe dans le couloir. Fumigène, ça va passer. Désolé. Ah, c'est moi qui l'ai eu, carrément. Out. Médic. Retour en jeu. Oh là là. Out. Dans la main. T'as pas les toilettes? Out. Les toilettes? Retour en jeu. À genoux, mets-toi à genoux. Mets-toi à genoux, Excuse-moi, je sortais le brassard, il est dans ma poche. Le pantalon. Je t'ai touché dans la touche. Hein? Ah putain. En jeu! Out.
est out. Eh, tu l'as eu là? Ah non, j'ai pas eu l'heure.